posachedwa apa tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 1 December ndipo iyeyu waulula kuti anthu ena oyipa anamuchitira haki foni yake kuti asamatulutse ma voice note, koma lero wabweranso pa 1 December ndipo wayankhula motere. Takhani pompo ndipo tamvetserani zimene Bon Kalindo president wa anthu osauka monga amene amanenera lero wayankhulira. Pali makape ena ku MCP amene pakalero amalimbana bendi Bon Kalindo kumuchitira create ma Facebook account a fake pakana kufika size yondichita haki. Amalawi ndafuna mudziwe kunena kuti ine ndimakukondani kwambiri, ndipo ndikakhala osatulutsa VN ndimadziwa kuti mmadandaula. Ineso zimandikhuza kwambiri chifukwa nkhani zimene timapasana kuzera mma VN yanga sizikhala nkhani zaboza, zimakhala nkhani zenizeni. Sitimangolankhula china chilichonse for the sake of kulankhula. Choncho ena mitima samayipeza zawo akuona kuti zada ndiye kutero kwana ndichitira haki foni, koma alephera kwambiri. Ndi anthu omvetsa chisoni amene zaka zambuyo munati muone mafoto awo Amalawi mukhonza kugwetsa nsonzi. Ndikulankhulatu zawo amene alemera molapisa, amene ndalama zimene akunyadira ndizokuba taxpayers money. Ndinali ndi mwayi zanalitali ndimaona mafoto a anthu ena aku MCP kuyambira Miliki, Legioma, Pepe Kale komanso Charagwe. Ndimaona mafoto awo asanalowe mboma koma akuluakulu mudati muone mukoza kuthawa. Ndipo umphawi ndi woopsa kwambiri. Anthu amene akunyada lero amunati muone mafoto awo akale ndi zimene akuchita. Umangoziwa kunena kuti zinthu zimasintha kanthawi nkachisiru. Komano chimene akuyiwalira nichonena kuti whether they cling to power or not, there will be a time imene azachoke pa mpando. Izakhalapo nthawi imene umphawi uzasatireso, ndipo pakungoyenera kuti mwina azidya mosamala chifukwa ndalama zokuba si zako. Chifukwa zikakhala zako umazipangira mapulani. Katundu yense amene mumuona iyi amene akunyadirawa ndalama zimene akuwaunjikira pakana anawo kumamanga nyumba zothina na nyumba zodula msewu ngati wopita ku Salimawo chapana alikule apo nyumba kukumangidwa nyumba za ndalama zobedwa. Muziwe kuti siku lina zimene ziyazabweza ziko limene asogoleri ake akulephera kudyetsa anthu ake ndikumadalira ndalama zongongola, kumachita kumanena kuti tikusala ndi 89 biliyoni yokuti tigule chakudya. Ndikumanena kuti komadi kuyendetsa ziko kumalola adi anthu ena ache opanda nzeru, chimanga chimalola anthu opanda mano. Chifukwa mmene zilili muno muziko munthu ndikumalephera kuliyendetsa zikolo. Apa zandionesadi kunena kuti kupita ku sukulu si nzeru. Munthu ukhoza kupita ku Chancellor College ndikukwatira mkazi wako Polytechnic koma nonse opanda nzeru. Mwinaso munthu wakumuzi amene amagulisa tomato ndikukhala ndi nzeru. Ndazindikiranonso pano kunena kuti kuphunzira kwambiri nthawi zinaso mitu ya anthu ophunzira kwambiri simayenda bwino. Ndi chifukwa chake awawa a MCP wa alimo ambiri wandu ophunzira koma akulephera kuyendetsa ziko. Chawalaka chiziko cha Malawi chifukwa ziko limene lilibe ndalama zake zongongola zopasidwa. Koma mwachisanzo tapita ni Kuwame, mukapeza kuti pakali pano pa Kuwame kukutuluka intake ina imene inatengedwa mwa madiru okhaokha so ambiri ayiwo ndi anawo ikutuluka. Komanso kwatuluka vacancy ina kunena kuti kukufunikanso alembedweso ame ena opambanira 1000. Ziko limene likuchita struggling, ziko limene lilibe ndalama akufuna alembeso ena
kukonzekera zisankho, komanso at the same time ziko lomwelo lilibe ndalama zodyesera ziko lake, koma mukayiyang'ana ameyo muyiona kuti ndi ame imene imangolemba anthu koma simapita ku nkhondo. Mulibemo munomo chiopsezo chokuti chitipangise kuti tizichita likuluti ame ena. Munomo mulibemo chiopsezo chokuti tizichita likuluti apolisi ena. Apolisi amene akuchitidwa recruited awa akuzunzika ndi mvulawa, ndipo nkhani imene imanimvetsa chisoni ngati kuli munthu amene amazunzika ngakhale olomvula itabwera ndi wa apolisi. Awa akupanga nkhanzawa, awa akugwira ntchito ngati akugwira ntchito muchipaniwa, amene wawa kulibeko chiopsezo china chilichonse chokuti tizikachita recruit than kuchita recruit kapena kugula chakudya. Pamene president wa dziko lino akupanga mafilimu oti ati akayang'ane mafuta maiko akunja. President ndi president ali ndi nduna, ali ndi ma advisors yake, koma pa iye yekha akunyamuka kuti ati akayang'ane mafuta kunja. Mungoziwa kuti imeneyo ndi katero madiru. So ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ziko lomwelo likuliralo koma likulemba asilikali wochuluka, ena akuchita training pakana ku State House. Kumadabwa kuti kodi anthu amene wawa mukuwalembawa ndalama zimene zizi mukanatenga simukanakonza kugulira chakudya? Chifukwa mbambo wanzeru amaona ma priorities. Siti kukana kulembedwa ntchito ndi kwabwino, koma bwezi pano mukumakhala ni ma priorities kunena kuti amene zilili pano tiyeni mwina tisalembe anthu nsanga tigule kaye chakudya. Mene zilili pano tiyeni tisagule magalimoto tiaone kuti kodi ana asukulu akuphunzira kuti. Kodi muzipatala mwathu muli mankhwala? Lero likupita muzipatala inu mumva chisoni. Munthu amene wapanga ngozi akumuuza kunena kuti ugulewe kafuelo. Munthu amene wapanga ngozi akufuna kusokedwa akumuuza kuti utipase ndalama zokwanira 10,000 tikagulire zosokera. Munthu amene akudwala kwambiri akumuuza kuti kunoko kuli mankhwala tiyeni muzipita ku pharmacy. So izikusonyeza kuti usogoleri wathu ndi wopanda nzeru, asogoleri athu alibe maso mphenya, asogoleri athu chimene akudziwa iwowo ndi kuba basi. Palibenso china chimene akuchita target apart from kuba. So mukamandichita hakine kapena kumandichitira create ma Facebook account omalemba nkhani zonama ndi cholinga kuti mwina ine ndiopsezedwe ndisiye kuwalankhulira a Malawi, ndiye mukutaya nthawi yanutu. Bwenzi pano mutatanganidwa ndikuona welfare ngakhale ya ma prison. Ku prison anthu akuzunzika kopsa than to be wasting time hunting me. Munali ndi plan yanu some days ago kuti mundimange, koma nokha so mwalesana. Ndiye ndikudabwa kuti kodi mukulesana chifukwa chani? Mukanabwera munditenge kuti ndikachite so visit the ndendezi, ndiye ndikung'ambe nayo ni bwino. Komabe pano ndafuna ndikuuzeni a Malawi kunena kuti inu amene muli ndi azibale anu ku ndende ya Zomba, ndende ya Chichiri, ndende ya Maula ndi ndende zonse ngati Kasungu ndi zina kumzuzu, ziapitisirani chakudya anthuwo. Mundende mwathu mulibemo zakudya, kupanda amachali chini mabungwe amene amabweretsa zakudya ngakhale zakudya zosaliso zabwino. Kuiona nyama yoonongeka mukanachitatu bwino yenano amene mukufuna kumathandiza ndende. Mwachisanzo zana pa 30 kunabwera chakudya kuchokera kuchali chichina chakuzomba kupitisa ku ndende ya Zomba. Nyama yake inali yoonongeka. Sindikufuna kuchula zina la chalichi, komano nokha mukuziziwa kuti ndinu amene munapita ku ndende ya kuzomba kukathandiza anthu. Ngakhale munapitisa zoora anthu enabe anadya, koma next time mukuyenera kuti muchite bwino, chifukwa ku ndende kungakhale abale athu akuvutika komanso kusakhale ku dumping site, komanso kumachita kuwawerengera masupuni ya mpunga. Muzitha kukonzeka bwinobwino. Mundende mwathu mulibe zakudya zimaphikidwa kumene koko zimapambana so paphala, koma phala lonso limakhala so mwina lolimbirako, koma zafika pena pachepo kunena kuti munthu sangadye. Zakudya zikungotayidwa, chakudyacho so kulibeko, anthu akaphika zakudyazo sakukwanira. So inu amene muli ndi azibale anu
tiyeni muzipeza nthawi yokathandiza azibale anu mundende. Ikafika nthawi yokuti afuna akhululukidwe milandu izikumayenda madiri okhaokha ngati sukhala ndi wachibale ija amachosera mezi 6 kapena kuwachita padoni ameneyo sangatuluke. Kodi masa olakwa ndi olakwa mukamachosera milandu kumachosera kwa azibale anu kapena kuti mulandire ndalama ndiye muchosere mukutanthauza kuti chani? Nanga anthu amene alibe achibale awo ati akachosere milandu iyo ni ndani? Mundende mwathu muli nkhanza zoopsa makamaka SO wapazomba ndiye watchuka kwambiri. SO wapazomba amene wasinthana ndi OC amene wapita ku retirement, amene yikha ati ndi wakumunda khaya koma akuzunza anthu, kumenya akaidi, kusecha mwa nkhanza, kuwapanga nkhanza zosiyana-siyana monga amene ndinanenera muja kuti onse a first offender maseos yawo onse akusekedwa, no ventilation. Tikanakupempha ninu mabungwe owona za maufulu komanso mayiko osiyana-siyana mukanakhala ndi tuwa yochita visit ndende zathu. Pakali panopa kundende kuja sikosinthiranso anthu, kwasanduka malo tsopano oferako anthu, ndipo anthu akumwalira miyanda. Kunalinso buno mwinaso ndendezo zikanangosekedwa. Chifukwa ineyo sindikuchionapo chifukwa chonena kuti anthu muziyasungira ku ndende zosiyana-siyana koma ndendezo zili zozaza kwambiri kulibeko chakudya. It means there mwatumizako anthu aja kuti azikadwala azikafa. Ndi makhumbakhumba kuli president oyendera anthu andende, president okuti azitha kuona welfare ya anthu amene ali mundende apart from zina ndi zina. Chifukwa ndikufuna ndikuuzeni no matter what zijana nena chilima kuti lilipo siku limene anthu anaba kankhuku, anaba maorenji, anaba mizimbe, anaba zina ndi zina zocheperapo amene azaza mundende. Siku lina kumene koko kuzaza anthu andale. Ndafuna ndikusimikizireni zimene zikuti siku lina kuno ku Malawi kuzabwera president ofuna kuona moyo wa munthu wabwino, ndipo muzakhumudwa kwambiri. Muzakhumudwa chifukwa inonse andale agalu amene mukuba ino asataniki muzakalowa kundende kumeneko, ndipo anthu amene ali ni milandu ing'ono azabwerako. Ndafuna ndikuuzeni kuti lino ndi ziko chonje. Inu wa MCP musandinyase kumandisakasaka ine, munandiyambira kale, so you should leave me alone. Mwapita pa Facebook kuchita create ma WhatsApp amene ma account osiyana-siyana, zulosozana mwachita haki WhatsApp yanga ndicholinga kuti ine ndisamatumize nkhani kwa Amalawi. Ndiye munyatu ine ndiwoopsa kwambiri, ndapangano naneso maminzi yanga pakana ndaibwezeresa WhatsApp yanga ndi apa ndikulankhula kwa Amalawi monyada. Mukumva bwa sizi kukupwetekane anthu omvesa chisoni inu munali ndani inu yokupanda ndalama zokuba. That is why lero mukulimbanira inu andale kunena kuti mufunabe mulowebe muboma mukhalise uso mboma ndicholinga kuti mukapitilize kuba. Nditapanga kafukufuku wanga anthu ambiri andale sapanga andale kuti athandize anthu, amapanga andale ncholinga kuti akazithandizire woka. Ndikupempheni inu a opposition kunena kuti kubera zisankho ndi process ndimakhala ndikunena mukuwalekerera to anthu awawa akumachita kumaitaniza anthu kumagula za nzika kumagula chovotera chawo, but inu a opposition muli vyende, you are not taking any action. Kuli nkhani zimene zikuchitika zambiri mukufuna muzakalephera ndiye muzikanena kuti amabera kwakuti. The right hour is now kuti mupite ndi umboni ku khoti mukanene kuti awa kumangochi amagula anthu. Zina za kumangochi zachita kutuluka zulo kunena kuti kumene koko kuli wina wamkulu wa MCP wakumankibe uko akugula za nzika kuwaitanira anthu chigulu kumagula live anthu akuona. Koma inu wa opposition you are not taking any action. Muzalira izi ndikungokuuzani apart from kukulangizani soni kunena kuti ma monitors anu akukudandaulani.
mamonita a UDF akudandaula, mamonita a DPP akudandaula, mamonita a 4D akudandaula, mamonita a UTM ndi nkerekere jere akudandaula kunena kuti simukuwapa sandrama zawo. Tikupempheni inuyo azipani zosusa musapange daladala ndikuwakhumudwisaso anthu anu amene ali mamonitors amene amakhala pa center kuchokera mamawa pakana madzulo osadya. Muwalipire ndalama zawo, anthu akukudandaulani. Iwu ndi uthenga umene ndikungokupasani waulere, zili ndinu muutenge kapena musautenge. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.